Buenas. La siguiente presentación se basará en la sustentación del proyecto hasta la fecha, el cual lleva por título La relación que existe entre los trastornos del sueño y el bruxismo. Esto en los pacientes adultos que acuden a la clínica odontológica de la Fundación Universitaria San Martín de Puerto Colombia. Se llevará a cabo a cargo de Estefanía Mercado, María Quinto y mi persona, Estefanía Araújo. En la presente se abarcarán los temas correspondientes al planteamiento del problema, es decir, el desarrollo de la idea. Posterior a eso, la pregunta de investigación, para así llevar a cabo la justificación y los objetivos de nuestro proyecto. En la actualidad, la odontología presenta un carácter eminente, el cual busca el bienestar del individuo desde su nacimiento hasta el final de su ciclo de vida. Esto mientras se busca las particularidades del individuo y el grupo social al que pertenece. En este transcurrir de tiempo, el individuo puede presentar enfermedades, patologías y otros trastornos que se pueden manifestar en boca. También existen otras causas como son trastornos del sueño, alimentación y o mala alineación dental. En la siguiente gráfica nos basamos en el artículo de Romero, Torres y Correa, el cual dice que el 8% de la población presenta bruxismo del sueño. Y aunque también existen diferencias significativas que contribuyen a la edad, es notable que menores de 11 años tienen mayor incidencia, con un 40% de prevalencia. Mayores de 18 a 29, un 13%, y se ve un descenso con un solo 3% en adultos mayores de 60 años. Esta actividad ha presentado una mayor atención ya que está relacionado con la experiencia al dolor que este puede causar. Una mayor atención ya que está relacionado con la experiencia al dolor que este puede causar y por lo general de que el bruxismo se presenta durante el sueño. En Colombia el 70% de la población presenta bruxismo y estrés. Asociado a trastornos del sueño o también llamados enfermedades silenciosas. El bruxismo, aunque no tiene una causa definida como tal, se considera multifactorial y también se tiene en cuenta o se considera que su desencadenante principal es el estrés. Existe la creencia de que el estrés psicológico influye en la fisiopatología del bruxismo, debido a que en observaciones e investigaciones se muestra un movimiento electromiográfico del músculo macetero durante el sueño, después de que el individuo se ha sometido a un estrés emocional o físico. Por todo lo anteriormente expuesto, surge la siguiente pregunta de investigación, la cual corresponde a ¿cuál es la relación que existe entre los trastornos del sueño y el bruxismo en pacientes adultos que acuden a la clínica odontológica de la Fundación Universitaria San Martín, sede Puerto Colombia, del año siguiente 2023? Justificación. Bueno, en primera instancia hay que resaltar que el bruxismo se considera de carácter multifactorial, no solo con las interferencias oclusales o la morfología dental alterada como se creía antes, sino que diferentes desórdenes como lo son los trastornos del sueño representan factores de riesgo comúnmente asociados a tales. De hecho, de acuerdo con Gardner, el sueño corresponde a un proceso totalmente fisiológico en nuestro organismo, con una incidencia diaria de personas aproximadamente de un 20 a un 40%. A su vez, este hace parte de un fenómeno totalmente orgánico que es caracterizado por la autorregulación. Esto puede desencadenar a favor o en contra de nuestro organismo, produciendo múltiples alteraciones de impacto, como lo son las actividades parafuncionales del bruxismo. En ese sentido, pues la presente investigación se llevará a cabo con la finalidad de poder lograr identificar todos esos hábitos parafuncionales en pacientes adultos que acuden a la clínica odontológica de la Fundación Universitaria San Martín, sede Puerto Colombia. ¿Esto en relación a qué? En relación a los diferentes
trastornos del sueño, tales como la disopnia, la parasomnia, la apnea del sueño, que son de relevancia. A su vez, este representa un área de difícil comprensión ya respecto a su etiología y a su fisiopatología, que son un poco complejas, para lo cual este presente trabajo permitirá evidenciar los diferentes signos y síntomas que son asociados y de esa manera profundizar en los conocimientos para poder conocer la relevancia e importancia de la íntima relación que manejan los trastornos del sueño y su conducción al bruxismo. Así pues, este proyecto ofrece una mirada totalmente integral. ¿Por qué? Pues porque las alteraciones que desencadenan repercuten en el rendimiento diario de las personas que lo presentan, a fin de brindar signos tempranos de alarma y poder darle solución a esos problemas, contribuyendo de manera significativa en su comprensión en base a la información recogida en el transcurso del proyecto, dado que pues esta alteración, a pesar de poder prevenirse, en gran medida constituyen una importante incidencia en el sector de la salud, ya que con el pasar de los años la prevalencia del bruxismo se ha ido aumentando y puede ir íntimamente relacionada con los trastornos o alteraciones del sueño, por lo que se hace sumamente necesario identificar la relación que existe entre los trastornos del sueño y el bruxismo, logrando causar un gran impacto en la sociedad, mejorando la calidad de vida de las personas que lo presentan. En objetivos generales lo que queremos hablar es determinar la relación que existe entre trastornos del sueño y el bruxismo en pacientes adultos que acuden a la Fundación Universitaria San Martín. Entonces, ¿qué quiere decir este objetivo? Que queremos determinar la relación, los pacientes que tienen bruxismo, que sufren de sueño, que no pueden dormir, que sufren de insomnio, ver estas patologías, estos pacientes que vengan con este tipo de características, nosotros poder investigar e indagar más para poder asociarlo a un factor de bruxismo, para ver qué tan relevante es esto en estos casos. Cuando hablamos de objetivos específicos, en nuestro taller de investigación es identificar la variable sociodemográfica de los pacientes que acuden a la Clínica Fundación Universitaria San Martín. Otro de los objetivos específicos es establecer el trastorno del sueño más frecuentes en pacientes los que presentan bruxismo. Como lo decía, investigar estos pacientes que tengan alteraciones de sueño para nosotros poder indagar si sufre de bruxismo o no sufre de bruxismo y qué tan común es esta patología en ellos. Otro de los objetivos específicos es identificar las patologías clínicas relacionadas con los trastornos del sueño. En nuestra investigación nosotros vamos a realizarle a los pacientes cuando vayan a consulta un examen clínico intraoral donde nosotros vamos a averiguar los pacientes que sufren de insomnio que están relacionados, ver si tienen desgastes en los bordes incisales, tanto superiores como inferiores, si tienen crepidos, brincos, crepitación en el maxilar o en la mandíbula, o para ver si tienen las cúspides de los molares ligeramente planas, que esas serían las características clínicas del bruxismo.